Ya. Pamega toje Ustaz, tau. Wah, luar biasa bere jama'na masigi e. Engkai anakna ku bola de nassempajang. Engkai binena de nassempajang. Luar biasa bere jama'na ri masigi, engkai lakkainna de nassempajang. Luar biasa mangajitta ri lalenna uleng Ramalang, de nangaji anakta. Makkuami he. Deje natinro. Ini Bapak Ibu jamaah sekalian. Iya toh? Jangan kita ego berislam hanya untuk diri kita yang jadi soleh. Kasihan generasi kita, kasihan anak-anak kita. Makanya kita lahir berramadan, banyak efeknya. De nokkomi idi bata tambai pakkasiwiatta, pene makaja sempajatta. Bapak Ibu ya, tapi juga muamalah kita lebih bagus. Loni gare mite masigi e makkukue, pabbata okkoro Jalan Pacuang Kuda. Doe kasi 10 majjuma awalna, apa engka kamasi maka de nagenna, pokoknya berjamaah. Makkukue pennoni masigi majjuma, aga welliangengngi, jalangkote welliangengngi. Didi na meriga, panitia pasti belikan. Massumba tu metu tauwe untuk bagaimana uang yang dia sedekahkan, infakkan ke masjid itu dia pakai. Mate matu tauwe, kamopi okko rekeningnge sumbanganna. Pura kaji tu kasi massumba masigi. Ai de, kamopi okko rekening. De pernah pakai panitia. Bagaimana? Ini uang yang diinfakkan ini kan mau dipakai, Bapak Ibu jamaah sekalian. Makmurkanlah rumah Allah ini. Bagaimana caranya? Wah, ini mani bawang. Ya. Pura majjuma, wedding jaji ko mega to mabbere jama. Pawangkalinga mega masigi, de gaga ya alasakku maka de mega masigi. Bagaimana panitia kreatif untuk bagaimana masjid itu makmur? Bagaimana masjid itu banyak jamaahnya? Ai, pura majjuma, aga susahna panre jalangkote, minum air panas, apa dan sebagainya. Ya. Saya sekarang di Masjid Al-Ihana baru-baru memulai panitia masjid e. Nappai rapat makat, banyak kita mau rapat bahas panitia pembangunan masjid. Tapi to manre jolo kuku sibawa tunu bale. Iya, subhanallah, make massumbang. Ini umat Bapak Ibu jamaah sekalian, karena kreativitas kita, karena kita hasil daripada puasa, hasil daripada aktivitas kita di Ramadan, munculkan di dalam ruang lingkup praktek. Ya kan? Ide. Ya. Makanya TPA di masjid saya itu 100 anak santri. Saya kasih tahu, namo de mupodanga ketua panitia e, iya koro ketua panitia. Agi-agi kebutuhanna guru TPA e, iloko ko bendahara e. Aja namo telepon, aja namo aga, ilauko. Itu. Niga me pale paroasi masigi ko tania anak TPA e. Wija-wijatta. Generasi kita, Bapak Ibu jamaah sekalian. Maka itulah fungsi puasa. Ya. Jangan kita hanya luar biasa aktivitas ibadata di Ramadan, nekia massu uleng Ramadan, lennye'i muamalata. Ya. Mega je sila surat, lampu merah, takjil, bagi buka puasa, ya kan? Kamu pakai makkukue? Iya, kalau di Jawa ada satu sunnah di Jawa yang luar biasa. Namanya Lebaran Ketupat. Ya, teko Jawa, rata-rata Jawa Timur, karena saya pernah tinggal di sana 4 bulan, pas Lebaran Idul Fitri itu waktu, we, sessomi ba malleppe, de pananu, massawal ni bajanna. Masya Allah. Panitia menyiapkan Syawal, sahur, panitia masjid. Genneppi matu Syawalna selesai, ada namanya Lebaran Ketupat. Weh, nappai liwa roana. Nappai maggere manu. Iya. Itu kebiasaan yang bisa dicontoh dengan baik, Bapak Ibu jamaah sekalian. Magini na, Dek. Ah, ini. Banyak hal, Bapak Ibu jamaah sekalian, yang bisa kita lahirkan untuk kita sebagai alumni-alumni Ramadan. Ya. Tentunya dengan memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, namun pun tadi sedikit, tidak perlu banyak. Ya, rajingi mattahajud toh, mattaraweh. Makanja mopa ga tahajud ta? Maka jamo paga taraweta, anutta, sempajang sunna pennita, wittirita. Ya, pappada wittiriki Ramalang, mattarawe, awittiriki sebelum matinro. Ko mitauki asiangeng. Boleh. Wae, wakkara ji ya Ustaz. Awittiri memang ni nappaki matinro. Ya. Itulah kalau didasari dengan ilmu. Pangka toje makkeda, "We, dena je nawedding kapang massempajang tahajud te ku pura mawittiri." Ai, beda. Salat witir itu salah satu daripada salat malam. Bahagian daripada salat malam. Tahajud juga, Bapak Ibu jamaah sekalian. Nah, untuk itu jamaah yang dimuliakan Allah, ya, kalau saya biasanya ceramah pengantar mi. Iye weloku ya tu ku puraka maccarama ada umpan balik, ada dialog. Pada itu paka pada tamat tu di, insya Allah sehingga kita ini banyak paham, lebih banyak kita dapatkan ilmu yang lain. Ya, dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menerima amal kita, Bapak Ibu jamaah sekalian. Naddampengekki dosata selama Ramadan kemarin, karena tidak ada jaminannya kita semua ini masih berramadan tahun depan. Makanya kita banyak beristighfar kepada Allah. Eh, Puang kasi we, melo mopa sedding mappuasa nekia labe ni. Eh, Puang kasi we, melo ka target katellu temma, we, sijam yo patemma koraku. Eh, Puang, talenga kesempatan madda mana topenga. Sarekkuammengngi pene mega pakkasiwiakku. Itu kita mohon kepada Allah, Bapak Ibu jamaah sekalian. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan hati-hati kita untuk senantiasa memikirkan agama kita ini, memikirkan dakwah ini, ya. Apa iko tania itu dipikiriki manengngi, ya. Ya, maka mungkin Islam akan terbelakang. Apalagi makkukue, Bapak Ibu jamaah sekalian, luar biasa godaan. Luar biasa dunia ini sekarang, ya. Sampai-sampai banyak mungkin di antara kita, keluarga kita, dan kita tidak jauh, anak-anak kita lalai sholat akibat HP. Payo meto je makkukue, cik je mialo garis HP luar biasa ini. Desa le yatiakki. Tapi kalau sampai asbab HP kita lalai beribadah, ai, pappada Umar bin Khattab, terlambat mi takabbere mabbere jama. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lupa lo ko Nabitta, "Ya Rasulullah." Terri. Eh, surona Puang Allah Ta'ala, sininna kebun kurmaku wassidekka manengngi untuk perjuangan Islam. Tero terlambat mi takabbere. Imonri. Mabbere jama moi. Ya. Jangan sampai fasilitas dunia yang Allah berikan kepada kita lennye'i barakka'na. Nasaba iye sengnge itu mabbarakka, engka dalle, engka wija-wija, engka pangka, mammagi-magi, iya manenna napancajiki pene macawe ri Puang Allah Ta'ala. Termasuk engka baine, engka lakkai. Nampa itu perlu doangenna tau engkae mallakkai mabbaine, tau botting, "Barakallahu laka." Tero, nappa mabbarakka ya perluang. Berkahnya itu ibadah. Pae ko ke tau malu bene, engka da bene, na pene de nassempajai, de ga barakka'na. Rajin mattasbe biasa, pura mallakkai de ni gaga. Wedding mi ape de rajin, apa engka lakkai nagandengi. Iya, Bapak Ibu. Lennye'i barakka e. Makanya doa pertama orang sudah menikah, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a baina fi khair." Barakka Puang Allah Ta'ala, napasiama Puang Allah Ta'ala. Nah, ini jamaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan palisa wettu iye nabarakkaki ki Puang Allah Ta'ala. Dan saya mohon maaf apabila ada kata-kata saya, mungkin ada dialog, ada yang mau bertanya sebelum kita tutup. Kutanaki. Ye? Itu gaga. Ibu, iya, iya, silakan Bu Haji. Salam warahmatullah. Iye. Iye, iye, waktu-waktu larang sholat, iye. Ya. Iye. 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 Salam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair. Jadi, Bapak Ibu jamaah sekalian, waktu-waktu dilarang itu tellu. Ompona pajarengnge macella. Hah? Tangassoe, de'ga bayang-bayang, pita ko tettong makkue silempu manengngi wajah jota. Kemudian yang ketiga, macella mupi iwattang. Makanya tidak ada larangan kalau itu bertepatan dengan sholat sunnah. Makanya iya, upoda panitiae, pamaju-maju mui je wettu mangaribie. Ndak apa-apa lewat-lewat. Sama subuh. Namanya saja sholat fajar. Ye pole tala marajai umroh, makkeda tu. Assalamualaikum. Be, masiani timorang. Iya to, ya apa di sesa. Masigi ele, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Makkedami aja, Bang. Bapak Ibu ya. Makanya saya sebenarnya bukan tidak berpatokan dengan jadwal, tapi kan tidak berubah-ubah itu. Berdasarkan ilmu astronomi, ilmu falak. Iya ko hukum dalam Al-Quran, itu yang dimaksud, ya. Warna merah, palaba-laba, de' namariga laba-laba, mangaribi makkuto, de' namariga. Makanya bagus itu sholat sunnah dulu. Ya, alhamdulillah sholat sunnah. Ya toh, sebelum maghrib. De' namariga malampe-lampe. Termasuk imam yang paham. Masa gaji imam bawa tau, to syukur Ustaz Heru di ngongkoe. Ya, kepada orang tuaku yang tasbih, kasih tahu imam di masjid ta. Ye ko rakaat pertama, palampe-lampe rimu, pamuppumu. Pada anange malampe to? Wisseng. Nah, kita ilmu. Syarat imam harus ilmu, bukan hafalan saja. Pak mega wita biccu mopi hafalanna minattuang. Magi sunnakaki gili makkue, "Sawu sufufakum." Palampuri jijita, parapai. Nasaba ilmu. Iya ko imang de napahang "Sawu sufufakum", ih, aga jitu? Itu ilmu, Bapak Ibu jamaah sekalian. Lah itai, oh, mega anak-anak, oh, mega tomatoa. Itu sebenarnya maknanya. Makanya iya ko iya sholat berjamaah luar biasa, makanja ji. Ya. Termasuk syarat imam, baru-baru saya posting itu, Ibnu Qayyim Al-Jauzi, degaga nattokeng ati majari imangnge. Syarat imam itu. Tapi teni niga imam? Degaga. Tidak ada jamaah yang hatinya jelek terhadap imam. Allahu Akbar. Ais, maga si nero imam? Ini kan banyak begitu. Iya kan? Makanya imam itu harus paham fikih imam, fikih makmum. Tania belo-belo itu. Pada ko fikih imam. Sebelum berdoa, balik dulu lihat. Oh, degagai Pak Amin lo mabbere jama, magagi ro. Itu sebenarnya dia lihat tidak sekedar balik, dia lihat jamaahnya. Oh, degagai anu, magi ro kesina degaga, matasbih. Maga memangngi. Itulah Rasulullah. Ko nissa di degaga nakkutanai ko sahabat e. Kalau dia sakit, dia datangi. Nampa itu Bapak Ibu jamaah sekalian, iye kan allaherenna mi. Maknanya sempajang engka ku saliweng. Di luar itu sholat itu bertebaran. Di usaha kita, sholat juga ada di situ. Ya kan? Aggalungengnge ko kuro sempajangnge to. Aja na sekedar kita begini, makna itu hakikinya ndak ada di luar. Di luar itu hakikinya sempajangnge. Eko kumi gampang menammu tauwe tettong, takabbere. Isaliwenna ko purai, maga. Makanya inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Deceng sibawa ja, nisseng pasilengeng. Iko makanja di hakikinna sempajanna te Bapak Ibu, oh, luar biasa. Termasuk mabbere jamaah. Masya Allah. Ibu ya? Masya Allah. Kamu apa kah? Dia pertama tuh. Oh iya. Iya. Masya Allah. Iya. Beras. Masya Allah. Ya. Iya. Subhanallah. Masya Allah. Bisakah dipakai? Makanya diumumkan. Yang punya itu lembaga nanti masjid. Pada moi. Iya toh? Yang punya lembaga nanti itu madrasah, mau TPA, mau apa, itu adalah masjid. Jadi secara otomatis uangnya juga untuk masjid. Iya toh. Aga pi pale ko makanja ni masigi, aga pi je bilo ya. Ipuga si, itolei si paddanrinna. Makkeda matu tau massumbang, paddanri yolo e. De tu gaga sumbangekku. Magani sumbangku madiolo e, magani tehele pura sumbang. Semuanya sudah dinilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma terkadang ini panitia tidak pernah transparan ke umat. Iya, upau memang. Ko menreka. Ya. Apalagi mabbangung makkukkue. Alhamdulillah, 200 juta sumbanganna masigi ku baru-baru. Saya kasih tahu memang umat. Itu pembangunannya malaheranna mi makkue. Ya, malaheranna mi. Ya. Bahkan ada masjid di Pangkajene sudah saya sarankan, de nagawa di napigau, maka pakkuehe. Gampang. Itani jama'mu niga mabbalu-balu, jama'mu parellu mulo dala alengi. Aja upabbungai. Modalana elo-elona ke saya upana-upana mena palisu. Makanya Nabi ketika dia hijrah dari Makkah ke Madinah, apa yang dilakukan, Bapak Ibu jamaah sekalian? Hah? Membangun pasar pertama di dunia, Sokul Ansar. Di Madinah, pasar pertama. Nasaba magai nitai pura malaikat darua. Ai, idi mabbalanca ko tania okko musu sellengnge. Hah? Berarti saroi. Weh, mega matoje sahabat padangkangnge. Ai, terpaksa Nabi, yang berdagang kita buka pasar Sukul Ansar. Makanya mesti berbicara ekonomi. Monro to makkukkue di sellengnge, de to melo mabbicara ekonomi, nakuasai ekonomita, kapere'e. Iya toh? Ibu-ibu, kenno ki mabbalanca ko maderri wita ibu-ibu e, ko memmelli pejje, memmelli tarigu, melli golla. Engko do tu jolo nabbeli bolae, depa na tu pura mengngala. Pak Budi, sisanna matu pura mengngala, okkoi mar-mar-mar-mar lao. Padahal memminreng okko beli bolana. Cedde miro kasi nasaro. Laikalasiangngi okkoro, mega nasaro. Karena kenapa? Umat Islam ini hanya ibadah, ibadah, ibadah. Tidak pernah membahas ekonomi. Nah, itu tadi saya bilang. Mai ko kasi padangkang, pabbalu-balu kajuna jamaah. Kasih syarat, aga syaratna? Berjamaah di masjid dong. Iya toh? Ada dua sekarang masjid dari rujukan di Indonesia, Masjid Jogokariyan dengan Masjid, ya, Al Ansar di Tangerang. Masjid itu, Bapak Ibu jamaah sekalian, sempajang subuhna pada ko majjumai tauwe. Subhanallah. Pertama natanggung, nigi-nigi lenyap sandalana, panitia e tolai sandala. Sempaka masiri iya sitongenna sare nasso. Lenyai sandalana, pakkatobbae ko masigiku. Opoda bendahara, maka iko makkore sigap. Langsung bawani pereang pellokangngi sese ko tu 200 gi siagi, aka Ustaz, idi namelli sandala, de to sempat melihat. Makanya kaji kasi. Ini supaya apa? Jamaah aman. Allahu Akbar. De na bariga namo sandala saldo lenya. Soal apa? Apa? Iya, masoli e. Nah, amolannya iyaro ai de na marigaga. Ih. Motor bisa di Jogokariyan itu motor hilang, nggak apa-apa. Tapi memang disiapkan ada petugas di luar. Itu layanan umat ini. Pekko na makanja na makkasiwiakki ko masigi. Makanya banyak orang berbondong-bondong sehingga apa yang terjadi, Bapak Ibu? Tisamo, okko Jogokariyan dengan itu tadi Masjid Al Azhar. Siaga tau napanre ko subui? 3000 porsi. Nasi kuning, besok lagi apa? Soto ayam, besok lagi apa? 3000. De na 100 tau e panre. Apa yang terjadi? Mamiliar-miliar di natama. Karena dia memang harus 0 rupiah saldonya masjidku. De na cocok. 0 rupiah. Masya Allah. Bagaimana mengolah masjid, Bapak Ibu jamaah sekalian? Iya toh? Jangan pembangunan-pembangunan fisik. Engka maneng appalanna te. Hak desa e kan aja tangkalinga bawangngi. Ha? Nigi-nigi tau engka pakario-rio sibawanna, silessurenna. Ha? Menggembirakan saudaranya, benena ga, anakna ga, bali bolana ga, sahabatna ga, dia gembirakan. Ya, nasa Nabitta he. Nasa Nabitta, dia gembirakan, dia keluar, ya. Apalagi ko traktir ni makan, ya. Maka aga nasa Nabitta, aga nasa Nabitta. Meki bisa gi. Lebih aku cintai, kata Nabi. Lebbi lo poji makko ero, na iye engka iktikaf ko masigi e siuleng. Nappa iye megae sering-sering terakhir tasbih. Iya, niga pale melo terakhir. To mateppe, to massempajangnge. Makanya Nabi itu suka traktir sahabat. Tidak sedikit orang-orang di luar Islam tama selleng nasaba traktirmi. Wah, pura tangkalinga to. Rasulullah menyuapi orang buta. Ya to, aja ni patterusang. Napanre biro, natimpui. Maka, mateni Nabitta, dakwahnya Rasulullah. Akhlak. Mateni Nabitta. Lai tolai okko, ya. Umar. Ya, wettunna Nabitta nulle kapang halusu batena timpui. Wettunna Umar nulle kapang makassarai. Kete mana kamele timpu. Iya memmunui Nabitta. Anre. Jadi nggak makkutane, magi, maje na masara-sare, makkutane. We, napa makkeda Umar? Wah, sesungguhnya yang selama ini iye timpu ko Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, silolona narampero, napa makkedani, iye nange to buta Yahudie, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dakwana Nabitta. Mateni Nabitta. Begitu luar biasanya. Ya. Nampe ibu-ibu, ko engka kasta, aja bapak-bapak, lo mall e, jokka-jokka, pahalanya he. Lebih Nabi cintai. Nah, iya itikaf, iya ko itikaf, iya ko masigi siuleng tau we. Engkani magajinna, engkani sempajang sunnah, engkani maganna, mega pahalana. Tapi lebih napoji Nabitta iyaro denre. Ya. Ya kan? Khairun nas wa ahlihi wa ahli. Sikaja-kaja tau lino, iya paling makanja'e ri keluargana, iya paling makanja'e ri bali bolana. Ya kan? Banyak hadis kan? Sebaik-baik kalian kan? Khairun nas anfa'uhum linnas. Ya. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Itu semua. Ya, makanya Bapak Ibu jamaah sekalian, fisiknya ini massempajang, malahir anue, hakikinna engka maneng saliweng. Abbali bolangnge, assilessurengnge, Masya Allah. Ya, makanya aja tahera ko engka tau sogi, mega dalle'na, turi melo mattraktir. Nasaba napahang hadis e. Bayangkan ko tau mateppe to passempajang, mancaji juku ero, palekkoe nanrewe. Masya Allah, luar biasa pahalanya. Ya, dan terakhir, terakhir ya. Banyak ada amalan yang mungkin kita berjuta-juta. Jarang wita die, bahkan mega silessureng tau wita natiattoi. Berdoa. Berdoa ya. Amalan yang hanya Allahumma fir lil muslimina wal muslimat. Siaga tau tilo doangang? Siaga tau tilo doangang? Tuli rekeng. Wal mu'minina wal mu'minat. Al ahya'i. Tau tuoe. Tau matewe. Siaga tau mate? Mappammula Adam? Mega. Itu kebaikan yang luar biasa, tapi mega to silessureng tauwe. Dessa je, milo doang mogi magagi. Ya. Nah, nigi-nigi tau bacai Ayatul Kursi pura massempajang. Bacai Ayatul Kursi pura massempajang. Maka dia akan yalengi asegenangeng atuongeng. Ya, bahkan diampuni dosanya, Masya Allah. Tapi maderri dia, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Memang kan ini. Ya toh? Padahal banyak sekali fasilitas amal yang Allah berikan, yang Allah informasikan, baik melalui Al-Quran maupun melalui hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya kira demikian, Bapak Ibu jamaah sekalian. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Dan insya Allah saya doakan kita semua, mudah-mudahan keikhlasan hati kita mengikuti majelis-majelis tasbih, ya, mengikuti salat berjamaah, insya Allah kita menjadi wasilah, menjadi asbab Allah tempatkan kita ke dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Saya kira demikian. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.